Jesteśmy w siedzibie CEC w Warszawie z Markiem Kotlarskim, który pełni tutaj funkcję Head of Advisory Board. Marku, witaj. Chciałem dzisiaj z Tobą porozmawiać o sytuacji polskiej opozycji. Zważywszy na tegotygodniowe sondaże, które pokazują, że PiS nie ma sobie równych, chciałem się Ciebie spytać, jakie jest największe zagrożenie w perspektywie wyborów i tych lokalnych, i tych w 2019 roku. Na sondaże trzeba patrzeć nie jednostkowo, tylko w dłuższej perspektywie. I od kilku miesięcy mamy właściwie stałą sytuację, jeśli chodzi o sondaże. To znaczy PiS ma stabilne poparcie na poziomie mniej więcej 40%. I ono się nie zmienia. Oczywiście są drobne wahania, ale ten poziom jest mniej więcej taki sam. Inaczej sytuacja wygląda po stronie opozycyjnej, bo tam nastąpiły pewne zmiany. I kiedy patrzymy na opozycję, to trzeba powiedzieć, że chyba dzisiaj największym przegranym jest Grzegorz Schetyna i jego Platforma Obywatelska. Te sondaże, które spadły poniżej 20%, są dla nich może jeszcze nie katastrofą, ale już powinny być sygnałem do tego, że należy zmienić politykę. I ta przegrana Grzegorza Schetyny powinna być rozpatrywana w dwóch wariantach. Pierwszy to jest odniesienie do partii rządzącej Prawa i Sprawiedliwości. I tu widzimy, że Platforma Obywatelska oscyluje, ma połowę tego poparcia, które ma w sondażach PiS. Natomiast drugim elementem bardzo istotnym jest to, że Grzegorzowi Schetynie nie udało się osiągnąć drugiego celu, czyli zmarginalizować drugiej partii opozycyjnej, liberalnej, czyli Nowoczesnej Ryszarda Petru. Mimo ubiegłorocznej wpadki z wyjazdem na Maderę, kiedy wydawało się, że ta sytuacja skończy się dla niego katastrofą, utrzymał poparcie na poziomie 10%. I mniej więcej na tyle liczony jest liberalny elektorat w Polsce. W związku z tym, jakie ma Platforma szanse w perspektywie 2019? Czy jest to restrukturyzacja, połączenie z Nowoczesną, czy po prostu oczekiwanie na powrót Donalda Tuska? Pierwsza podstawowa rzecz to jasność przekazu. Znaczy, Platformie najbardziej zaszkodziło to nie do określenia. Tak? Jednego dnia jesteśmy za przyjmowaniem uchodźców i wypełnieniem zobowiązań rządu Ewy Kopacz, następnego dnia jesteśmy przeciwni. Podobnie zaszkodziło im wkluczenie z programem 500+. Znaczy tutaj muszą wypracować jednolity przekaz, który będzie absolutnie konsekwentny i będzie konsekwentnie przekazywany opinii publicznej. Natomiast czy szansą jest połączenie opozycji? No trudno na to odpowiedzieć, tak? Dlatego że te wcześniejsze z poprzednich lat, poza jednym, czyli poza Zjednoczoną Prawicą wokół PiS-u, jednoczenia partii, na przykład PO-PiS w wyborach samorządowych do sejmików sprzed kilku lat, sukcesu nie przyniosły. Okej, to przeskoczmy może na ugrupowanie Kukiz, bo ono jest pokazywane jako jeden z największych zwycięzców tej kadencji. Jaka jest szansa na to, żeby Kukiz był małym koalicjantem w następnym potencjalnym rządzie PiS-u? Myślę, że duża. To znaczy, partia ta oczywiście przechodziła wewnętrzne problemy i perturbacje. Straciła sporą ilość posłów w tej kadencji Sejmu, ale wydaje się, że jest już stałym elementem sceny politycznej i ze swoim programem antyestablishmentowym w części, no bo już stała się przez wejście do parlamentu częścią establishmentu, ma szansę odegrać istotną rolę, jeśli w następnej kadencji PiS wygra wybory, a będzie brakowało mu głosów do samodzielnej większości. Czy to by był stabilny partner, czy Nie. byłyby problemy? Zresztą widać, że PiS obawia się tego rozwiązania. Stąd dzisiejszy opór wobec propozycji prezydenta, żeby członków Krajowej Rady Sądownictwa wybierać 3/5 głosów, co wymusza porozumienie się z Kukizem i wiedzą, że byłoby to trudne. Okej. I na sam koniec chciałbym się spytać, jak bardzo możemy się spodziewać rzeczy niespodziewanych? Szczególnie chodzi mi tutaj o powrót polskiej lewicy. Czy SLD się odbuduje, czy to będzie może Razem, czy jeszcze coś innego? Komentatorzy powtarzają, że jest miejsce na scenie politycznej na partię lewicową. Pytanie, czy SLD pod przywództwem Włodzimierza Czarzastego tę lukę będzie w stanie wypełnić. No dziś poza aktywnością przewodniczącego ta partia bardzo aktywna nie jest.
Pytanie, jak wypadnie w wyborach samorządowych, tak? Bo jeśli udaje się zdobyć przyczółek w kilku średnich miastach bądź w sejmikach, no to ma szansę jakby powrócić na scenę polityczną, oczywiście nie w takiej skali jak w latach poprzednich, ale to wtedy wokół nich ogniskować się będą środowiska lewicowe. Natomiast co do partii Razem, no to jest bardzo duża niewiadoma, ponieważ wydaje się, że po obiecującym początku widzimy teraz pewną stagnację i eskalowanie haseł skrajnych. Dzisiaj w Polsce hasłami skrajnymi wyborów ani sukcesu się nie osiągnie. Marku, dziękuję Ci bardzo za ten ogląd sytuacji na polskiej opozycji. W CEC będziemy się starać wyjaśniać te rzeczy niewiadome. Zapraszam do śledzenia nas na Twitterze na CEC GR. Dziękuję również.